Shalom, mejuah-juah man banta kerina nande kekelengen Moria kami, i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas perjumpaan Morianta bas paksa minggu enda. Kuga beritanta kerinana? Mesehat kita kerina? Puji Tuhan, sehat-sehat kita kerinana. Enda me tentuna kelek ate Tuhan Dibata man banta kerina. Dikune pe kita si kurang kelek kesehatenna, tetap sipindo gegeh man Tuhan, janah tetap semangat. E nge si pentingna. Semangat kita guna ndalani wari-wari kegeluhenta. Sope sidengkehken kerna bahan renungenta bas paksa minggu enda kerna PA Morianta, mari dage sipindo lebe gegeh i bas Tuhan Dibata nari, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu. Mindo kal kami perkuah atendu Bapa, ajari kami salu kekelengenndu, gelah alu bage iangkai kami kerna sura-sura Tuhan bas kerina dampar kegeluhen kami. Ngerana Kam dage, o Tuhan. Pesikapkenndu pusuh perukuren kami, bukakenndu pusuh perukuren kami, i bas kuasa KesahNdu si Badia, gelah kami ras-ras erlajar kerna KataNdu bas paksa enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Genduari mari sioge kerna Kata Dibata, i bas 1 Korintus 13 ayat 1 seh 13. Ras-ras kita memperdiatekensa bagenda me kerna Kata Dibata. Keleng ate, bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia janah i bas cakap malekat pe, tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbulnang, ntah pe penganak si erdeping. Amina gia lit i bas aku pemere ernubuat, amina gia kueteh kerina rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, amina gia cukup kinitekenku seh maka ngasup aku mindahken deleng pe, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kalak si erkeleng ate, ia harus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup gengken kai-kai pe. Tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengarapen dingen saber i bas kai-kai pe. Kekelengen la erkeri-kerin, adi ernubuat masap kap. Ngerana i bas erbage-bage cakap kesah ngadi me, janah pemeteh pe masap nge. Sebab pemeteh ras nubuatta labo dem. Tapi kenca reh pagi si kuh dingen serta e, bene me si la kuh dingen la serta e. Asum anak-anak denga aku, pengeranangku, perukurku, ras pengertinku bali ras anak-anak. Tapi kenca aku dewasa, kutadingken kerina biak anak-anak e. Kai si idah kita genduari enda, bali ras awih si meremang-remang i bas cermin tembaga. Tapi pagin kerina, siidah alu petala-tala. Pemeteh si lit i bas aku genduari lenga dem, tapi pagin pemetehku e jadi kuh dingen serta me. Bali ras pemeteh Dibata, kerna aku kuh dingen serta kap. Dage, lit telu si tetap harus idalanken, e me, erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Nande kekelengen kami i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, enggo nge sieteh kita ras-ras me bage bahwa Tuhan Dibatanta e, Tuhan Dibata si perkeleng. ItepaNa kerina isi doni enda, ijadikenNa kerinana alu mehuli, kerinana enda perkuah ate Tuhan ras kekelengen Tuhan Dibata. Apai ka kita manusia si erdosa? Kita enggo iselamatken Tuhan Dibata. Enda pe Ia dem kekelengen arah AnakNa Yesus Kristus, si mate guna kita, gelah kita tuhu-tuhu terkelin ras ngasup pe kita nehken kekelengen e man kalak si deban. Erkiteken kai? Kekelengen Tuhan Dibata e enggo kepeken igejapken kita, janah sigejapken kita guna kita pe ndalanken kekelengen. Alu bage kita igelari selaku anak-anak Tuhan Dibata. Bagi bahan renungenta i bas paksa enda. Tuhu bahwa Rasul Paulus mereken persinget man perpulungen i Korinti tupung si, segelah kai? Nehken kekelengen. Ertina, i bas nehken kekelengen enda pe, kepeken la sekedar ihapal rumus kekelengen e, tapi lebih imaknai i bas kita nehken kekelengen e, lit kepeken aksina, perbahanen si nyata. Enda me si pentingna, lit kepeken respon si mehuli, pasti sidalanken si mehuli guna nehken kekelengen. Janah adi siperdiateken ya, kerna bagin ayat kerna bahan renungenta enda, tuhu memang, adina nehken kekelengen e, labo erkiteken beluh ngerana i bas kerina cakap manusia, ntah pe i bas cakap malekat, ntah pe lit pemere ernubuat, ntah pe ieteh kerina rahasia, ntah pe cukup kiniteken guna mindahken deleng, ntah pe isumbangken kerina erta-erta, ntah pe ikorbanken pe diri seh mate guna ndatken kemegahen. Sekali nari Rasul Paulus ngatakensa, "Tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku." Banci enda ibandingken i bas ayat 1 seh 3, janah enda pe banci ipertegas ka mulihi i bas ayat 8 seh 10. Jadi kekelengen e, Moria nande kekelengen kami, seh kal pentingna. Labo erkiteken senina turangta e salah contohna ia, enggo erbahan ceda pusuhta, maka sialemi ia. Tapi kekelengen e lebih mbages kal ia, bahwa kalak si erkeleng ate, ia harus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang rukur, la sombong, labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Ia pe harus ngasup nggengken kai-kai pe. Tek maka lit si mehuli i bas kerinana, janah tetap erpengarapen dingen saber i bas kai-kai pe. Enda kari banci oge terdauhen ya i bas ayat 4 seh 7. Bage pe Paulus nginget ya bahwa i bas ia anak-anak denga, pengeranana, perukurenna, pengertinna e bali ras anak-anak. Sieteh ya, biak anak-anak e lenga dewasa. Perukurenna saja ngenca iukurina, uga maka meriah iakapna, e kap ilakukenna. Tapi kenca Paulus dewasa, itadingkenna kerina biak anak-anak e. Ertina dewasa i bas erti lanai mementingken diri sendiri, tapi enggo ngukurken kalak si deban. Enda i bas ayat 11. E maka i bas ayat 12, Paulus ngatakensa, kai si idah kita genduari enda bali ras awi si meremang-remang i bas cermin tembaga, tapi pagin kerina siidah alu petala-tala. Pemeteh si lit i bas aku genduari lenga dem, tapi pagin pemetehku e jadi kuh dingen serta me. Bali ras pemeteh Dibata kerna aku, kuh dingen serta kap. Janah erti kekelengen pe i bas ayat 13 ikataken, dage lit telu si tetap harus idalanken, e me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Ertina, nande kekelengen kami, labo la penting ya kita e erkiniteken man Tuhan ntah pe erpengarapen man Dibata. Si duana e penting. Tapi si lebih penting e me kap erkeleng ate man kalak si deban. Ertina lah pastilah ya, adina kita enggo erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, tentuna pasti, ku sekelewetta, ku sesamanta manusia, keleng ate e icidahken kita, enda ertina kita erkiniteken man Tuhan janah erpengarapen man Dibata. Tuhan kepeken si nampati kita, guna kita nehken kekelengen e. E maka tujun PA Morianta ya si pemena nina, meteh biak kekelengen si ituriken Paulus, enda tentuna enggo ndai ras-ras siangka kita, me bage kapndu nande kekelengen kami, me enggo siangka nge, kerna erti kekelengen nande kekelengen kami. Puji Tuhan, me bage dage, enggo tading pelaksanaanna nari. E maka si peduaken, ncidahken biak kekelengen i tengah-tengah kegeluhen, enda me tentuna mari dage siban kita aksina bagi ia. Tentuna sada narilah gia. Kai kin kira-kira responta kerna kata Dibatanta enda? Contoh ya, adi sedekah enda, la kita siperkuanen man kalak si enggo erbahan nembeh ateta. Genduari mari cubaken sitik-sitik mulai siperkuanken ia. Say hello, ntah jumpa kita bas PJJ ntah kebaktin Minggu, salami ia, janah kataken bujur man Tuhan Dibata, adi enggo ngasup kita nalami ia. Kataken pe man senina turangta, mejuah-juah, mesehat kam, bage ningen kataken bage. Ia ola kalak pang kita bage. Ntah ia lo di ateku pe ia, bage ninta ka kari bage. E kap tandana, adina ngasup kita guna nehken kekelengen e, tentuna enda enggo nge kita erkiniteken man Tuhan Dibata. tentuna labo erkiteken kinibeluhenta ya, tapi gegeh nge i bas Tuhan Dibata nari si ngarak-ngarak kita. Si pindo lalap gegeh i bas Tuhan. Tuhan Yesus kepeken si pengasup kita. Me bage akapndu Moria nande kekelengen kami. Tetap semangat kita guna nehken kekelengen e. Lit ka tambahenna ya sada nari. Aku kuban contohna simpel-simpel saja, sederhana saja. Marilah lebih mbages si maknai erti kekelengen e, bahwa gelarna kita tading i bas doni enda. Perbeben kai pe banci reh nderpa geluhta. Tapi ola putus asa, me bage akapndu nande kekelengen kami. Inget bahwa Tuhan Dibata e tetap ras kita. Tuhan Dibata nampati kita. E maka kalak si lit i bas Ia keleng ate, ngasup ia nggengken kai-kai pe, tek ia maka lit si mehuli i bas kerinana. Ertina nande kekelengen kami, rancangen Dibata, kuga pa pe, kerinana enda si mehulina. Ia ngaturken geluhta, ras jabunta kerinana, seh makana mehuli kerinana. Adi ningku sekali, bicara reh pe perbeben e, ola lalap ngandung. Adi ula lalap ngandung ningen e, ntah munafik nge aku me bage. Tapi, mungkin banci jadi, bicara ngandung pe kita, tapi inget, harus megegeh kita. Inget Dibata, Ia erkuasa, si ngasup pasti ngubahken ya. Contohna bagi suari ras berngi, ras sebalikna, berngi ke suari. Enda pe Tuhan Dibata ngasup kang Ia nampati kita i bas perbeben-perbeben kegeluhenta, banci jadi ngandung ku tawa ras sebalikna ya. Tapi harus memang lit komitmenta, tekadta, kai kira-kira bage. Tentuna marilah ngataken bujur man Tuhan, enda lebih mehuli iakap kami. Ras pasti jadina mehuli. Kuga akapndu nande kekelengen kami? E maka marilah sipenanam-nanam, sipegejap-gejapken bas kegeluhenta kerna keleng ate Tuhan Dibata e nandangi kegeluhenta kerinana. PA Morianta i bas paksa minggu enda ikaitken ku bas tata nilai GBKP kerna nilai spiritual e me kap tentang kasih. Adina siperdiateken ya, buku GBP-ta, Garis Besar Pelayanan GBKP, bahwa kasih itu adalah pelayanan yang bersumber dari sifat dan ajaran Tuhan Yesus yang intinya dalam praktek adalah mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama. Kalau kita bandingkan dalam Matius 22 ayat 37 seh 39, bagenda me kerna Kata Dibata ya. Erjabap Yesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu." Janah perilaku yang dianjurkan adalah rendah hati, murah hati, sabar, sopan dan ramah, mau mengampuni kesalahan orang lain, suka menolong orang lain tanpa mengharapkan balasan. Kata kuncina nande kekelengen kami, marilah sipindo gegeh lalap man Tuhan Dibata. Ia ngenca ngasup si nampati kita, Ia ngenca temanta si tuhu-tuhu. E maka, sekali nari, katakenlah i bas pusuhta bahwa Tuhan sangat baik di dalam kehidupanku. God is so good in my life. Tuhan e mehuli man bangku ras jabungku. Sipebulat pusuh perukurenta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu man kerina kami anak-anakndu, enggo idengkehken kami kerna kebenaran katandu. Tuhan Dibata si masu-masusa, ise pe kami la erndobahen i bas kami enggo megiken katandu enda. Pasu-pasundu kegeluhen kami, Bapa, tetap sehat-sehat, mejuah-juah, malem ate kami i bas keleng atendu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Tuhan Yesus si masu-masu. Bujur.